Namar ka Jisha Bamdu hakadingi ka Ying School jangka Khasi Jantia Presbyterian Higher Secondary School Shillong ki bor penya jangka teka school kiraya thu bamanta kasngi kila shime karai ban pensange shwashipor ne suspend shita yau ya ka jing penlong school yiki khana hakajing kran baglat pathai khubor na kaliang we ni kinong hikai bala kamrang ba jangka teka school ubabu kular khongjiram uloong ba na kaliang ki bor penya school kin sa syong perkhat ikiwe pat ki sien jam ki bakin shem ha kan ka shita yau banwan bat ula ong ru ba ke examen shiteng snem kan yat bet kat kum bala penbena bat ki bu ru ka jing kerpat baki khana puli kin yai sha shita yau bat na kaliang jungki kin sa pentep hak baya de ka jing penlong school biang press baki media di kumunong hikai bala hikai hang ni live news snem di ngapen pau ki jing sungsi ndai tam ni sing pendit ndai ni sungsi sung mong haba kani di yang school haba ni hikai hang ni nadu bin step thadu janmit la long bung kai ying la jong kala su tu nani kala su ing san kem poi perkat ki nakaliang jong ni kinong hikai na school ki parents pat iwai piwai ni pau ki jing sungsi ni pau jing ketang sim ni pau ru ki jing du ko krao tang nam ta ka school ndai nam ta ka lawe jong ki khana ru jong kan ni kai jong school ni shift malong menta I principal ila declare la suspend ndai ba declare cuti I suspend nam ta di class for the time being ma nam ta spon naman ba abin malak lu kan ni kai ying kai kamlong man nong class hang nong nong class tendai kum kinong hikai kum ke school we are very much concerned ni langsung kia falan khamtam di kena school lan lagi jing puli jong kena school ti nakaliang jong ka school kala kot kerti menta bersni sivaji dengan long ka staff meeting nakaliang amang jing ti menta kadang long kidang yekren ban nakaliang jong kinong hikai staff ada ngin yekren sibil kumnu bengina menta ka bawe jong di kena puli ban an ong yepi nama ba kum kinong hikai ni sngu kia ni sngu vi am consent ya ka fusion ki ni numla ban ong ba kindu chna for the long term wood hi kan ni ngin fan ang ve san ni kinu ki lat pinti nang ba ngin na ban punong ploi ya ka ai ya ka class ti la da long kepala ngin persang ban manage ban punong kini wedding yeng mau ki bagas ka ai ka kamda class kan dan saneng ka dan sapo ngin persang ka bala for the time being nang ba kena indo pat la kum nu in kapat di school ba la kum nu adin stayo ai ngin pendai kin ai lat chwa ngi ngin pendai na sadong ki ai pat ini nang ta ken da muslim ngin persang hikat bala ban pinong school biang kena magin nu kena ini api ri ki kena school ni api ri ki ni pa ki parents ki kadian bat kunju ru ki vai ki like minded mo people la ni pat ba và in dalam yang ni kendiam yang ni kijinjia yang ni haraba nakalian jong ni ru wot minum muslim in perkhat yang ni mo fanyang we samin nang bagin numdu balat ikna kumbak noteli ki kamera ki bala debut ki kumalong menta ki badu kalong nadu class 6 kidan an lani ki bun balai section nadu 6 7 8 9 10 kini baro kala abam du gading ti gini ki primary hang ni ki school primary gini la ka jong building gini kin kata ai ki sate ki higher secondary ru mot ki tu ki jing mau ka ding kam kata ai ti ki school step ru ka tu gal apoi no ka faya bikin ti ka ding kam kata ai ti ndai ka bagabam kolong nadu ki kamra class 6 hadu class 10 lai section go ke class kani kala adu jela sekot islahi ikat tu gila long de pilot berakai di result menteri tu gila ya lah gi kena ha benai balai di poi third division gi poi second gi poi first gi poi top 10 kata tu gila ada ya lah ada kasong haki di la si gini gi kendiat tayo mo si tayo kalau ambil result in siap ya ka gi don kam ngin sala ndai do ngin thot ngin di staff ya ka study yang kena negila ayo sertifikat ngin ai tinek puli la kalong hang ni la ni ha bilong di school ngin nom pentot kan ya bai hi makalong ban ni kapar hiru mon di bos soka di wewe kin yarap lem yang ni ma bila i ya ni kai apot mo kata jadi ka bengina i kendu
kum school pada oi Te kum pi kum hikai dai kata ni su kena kum minong hikai tu ndai la ka long tang si lai sni song sni kam don ni yang ni begin van hi ha classroom kena we tham long more effective ke jing sing tu da ka bagi van ban batai ko classroom kata ngi fin ve ka jing start yang ni naman minum ya ka future la ni ka jing puli jing kena và kin la anu bakan nong la no ai bak hing ni pusang ban la ai kan ni ke bedang kam mo ta ka si tayo ka jong pi ba pi kalong ba pin ya pakat fa ma pi para noi kai ta nama bakat kan ni mo hang nu kam ra class kum nu ngin pen bai kin nu gi ben nama gi la ing lot ba kai kam dai fin ong tang si snia sni hap a hi ka pot wat ni ke pat mi pa ki parents ka den yung kena bin sung thu e kan ni ba sung la sia ngim na lagi la ing lot ki ben gi me kum nu ngin pen bai ki ben kum nu ngin pen bai ki me ki blackboard pat ke classroom hadin nang ta in sepenong biang ni ke kelas kat bangila in manit vet kat bala nang magin numdu ikna kata ka de gi jing sngo jong nga ko munong ska ding kam ta in dai ka baga bam ko nadu i kam la class 6 hadu class 10 lai section go we class kani kala adu te ka de bat ki khna hostel mo pi le nom ta pi ki khna hostel ko malong menta naman ila suspense lai ki class for the time being kala manong si sausin samsi kala manong stayo kat bakalong ti ki babun hi ni pa kemud lada manong school ni suspend ki bun gila one pick up mo gila one yalam no sisnong ban insa announce ni sepmana in due course of time hakapur babiang la kalong Monday na Tuesday bin kunong min sapentip ni asim gin phone di babiang mentayong ki nang ba la long school in sawan biang kim dai roman sekti kim dai ban panik nama wale in persang hikat bala ban long ban take care ya ka jing ya ka future yang dikena kata ka de jing sengau jing ni kinong hikai minum alat bakin du palat dikena hamtam la jan exam hamtam nya ba ka terus in persang hikat bala kum kinong hikai patum school ba in take care ya di study yang dikena